sini ma kaisa se sengno noi mas bini ogo toni toni manu tai 3 বছর bini bochango tonoi sengno pujirugo tai sengno torugo hani bagino sini ama nini amano tapodi nungbo nini amano hamjakake o video no like ri klangdi tai share khaide de tuisha tuima borok saksakno borongni lamano sunamu tai sengbo sini life no saksak sengno ma sunamnai tuisha tuima borok life haimani jorano borok kifli thangya allai ma jorabo borok beskangni bagase borok thangu nungbo nini life o uklok ta na sigdi beskang mo sna sigdi tai kaham wan sukmung teyino wan sukdi tai yapri sedi kubangma jagano sajak tongo nini moneima joto jagano chukrugo hnai but joto jagano chukrugo nini moneima joto kasono nango nini moneima haisono kaisa jagabo jefuro boi joli jagai tongo jefuro boi thamchi kajagi tongo afro nang tam monegi afro nini moneima kono kam sugya kebono fosta khadi kebono fosta khadi je nono muitu khadeng hanai tangi hingake nang bono se fos khayi muitu kharuwana haisono beni bukhawo nang tongbola borong no chup ke haikap silent ke tongi si tong di borok saksak wan sukna ni engtheng tai saksak saimane ni engtheng nang gere hingake botamo o sangsaro asai phaya tori phaya haifuro sini langma asik kalaya sini langma belai no kuthu tangai hingake sini laibo seng washa sakama kanai washa tolama angnai seng sini laibo washa mistake khamebai abo mungsa angya seng jepro mistake khayo seng jepro saya khayo afursa seng srung mungmanu afursa seng saimanu obo hage khake jakhomo hnai hayadiba nungbo nung dini kaisa kamo jaya khai dong ke tabo beskango kaham khanyani cha joksidi